This is another brand new series where we are going to discuss some questions on legal current affairs. Hi guys, I'm Ayushi and welcome to Law Digest. Now I've been already covering some landmark cases in my series of legal current affairs per month. In this particular series, what we will do is we will pick up some questions which may or may not relate to those landmark cases but are from the legal area, legal aspect, and we'll try to solve these questions. Now, for those students who are already enrolled for our courses, PDF supplementary PDFs will be added to your course for each month. Now let's start with the first question. The first question says that the government of India inaugurated dash bench of the CAT, that is Central Administrative Tribunal for the Union Territories of Ladakh and Jammu and Kashmir. Now it is important from one question, एक क्वेश्चन में से ही आप बहुत से क्वेश्चंस अपने लिए बना सकते हैं. जैसे अब इस क्वेश्चन से आपको ये पता होना चाहिए कि जम्मू एंड कश्मीर इज नो मोर अ स्टेट, इट हैज बीन बाइफर्केटेड इनटू लद्दाख एंड जम्मू एंड कश्मीर, जो यूटीज बन गए हैं रादर देन स्टेट्स. नाउ अब गवर्नमेंट ने जो कैट का बेंच इनॉग्रेट करा है यूटीज में, ये है 18th बेंच. दिस इज द 18th बेंच. व्हाट इज द पर्पस ऑफ कैट? द पर्पस ऑफ कैट इज टू लुक इनटू matters of appointment or conditions of service with respect to public servants. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. कैट जो है ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल में सेटअप है? नाउ दिस इज नॉट लीगल करंट, दिस इज legal GK, this is legal static GK. So if we're coming across a news, if you're studying from anywhere and you are reading something, you're reading a news article, what you have to try to do is कि उसके पीछे जो static legal GK का concept है उसके बारे में भी आप थोड़ा जानने का कोशिश कर सकते हैं. So अगर हमने ये question देखा with respect to CAT, that government inaugurated a bench of CAT, we should know कि CAT आया कैसे है. कैट कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है अंडर आर्टिकल 323A. The provision of CAT originally did not exist in the constitution. It was added through 42nd amendment through article 323A. 323A basically speaks of establishment of CAT. Next, who is the Lieutenant Governor of Delhi? The correct answer is Anil Baijal is the Lieutenant Governor. Lieutenant Governor is important with respect to the Government of NCT of Delhi bill that was recently floated. What is this bill? We will discuss this in a separate video in detail. Then the expert advisory committee formed by LG of Delhi. What is the purpose of the committee? जो committee बनाई गई है by the LG of Delhi, the purpose is to advise the DDMA to effectively mitigate COVID-19. DDMA is Delhi Disaster Management Authority. तो ये expert committee बनाई गई है by the Lieutenant Governor for this purpose. Next question, who is the chairperson of DDMA? The chairperson of DDMA is always the LG of Delhi, that is Lieutenant Governor of Delhi is the chairperson and vice chairperson is the CM of Delhi, which is the next question. Vice chairperson is the CM. Then next, what is the objective of Electricity Amendment Bill 2020? 2020 में इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल को लाया गया, जिसका क्या ऑब्जेक्टिव था? बेसिकली ये जो बिल है, द गवर्नमेंट हैज बीन ट्राइंग टू गेट दिस बिल सिंस 2014 and what has been the purpose? To promote green power and ease of doing business, to enhance sustainability of power sector, to ensure customer centricity. All of the above is the correct answer to this particular question. Then next is, what is TADA? TADA, even though it has been repealed, TADA and POTA are two acts that relate to terrorist activities. The correct answer is option A, which says Terrorist and Destructive Activities Prevention Act. तो ये जो आंसर है ये करेक्ट है फॉर टाडा. दैट इज व्हाट टाडा इज. टाडा के अंदर कुछ लोगों को जब होल्ड करा जाता है, दीज आर कंसिडर्ड टू बी वेरी स्ट्रिंजेंट लॉज एंड यहाँ पर प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज होता है एंड यहाँ पर प्रिजनर को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा जाता है, डिटेन किया जाता है ज्यादा टाइम तक. तो दीज लॉज आर कंसिडर्ड टू बी वेरी हार्श. दीज लॉज वर कंसिडर्ड टू बी वेरी हार्श एंड दे वर रिपील्ड. However, there are certain cases. अब ये क्वेश्चन इसलिए पिक हुआ है बिकॉज याकूब मेमन, जिसको कॉन्विक्ट किया गया था इन द बॉम्बे ब्लास्ट केस, उसकी डेथ हो गई है इन द प्रिजन.
He was held under the TADA Act. He was charged under this particular act. Then India elected as non-permanent member of which body of the UN? तो यूएन की कौन सी बॉडी के लिए इंडिया इलेक्ट हुआ है एज नॉन परमानेंट मेंबर? द करेक्ट आंसर है सिक्योरिटी काउंसिल. सिक्योरिटी काउंसिल को अगर आप देखोगे तो उसके कुछ परमानेंट मेंबर्स होते हैं, कुछ नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं. कितने होते हैं? डू लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स बिलो, बिकॉज दिस इज अ वेरी बेसिक क्वेश्चन एंड अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं फॉर लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दिस. एंड जस्ट इन केस you haven't checked my video on United Nations, you can go and check the same. It's a very basic video. And if you're looking for more organized material, then you can check our website for video course on United Nations. Then the last question is, who has been appointed as the next High Commissioner of India to the UK? The correct answer is Gayatri Kumar. So with this we come to the end of this video. I hope कि आपको समझ आया होगा कि किस तरह से आपको legal current affairs देखने हैं, what kind of questions can hold importance, and if you're looking at a particular question, what is the background that you should see a particular question in. Just in case आपको कोई doubts हैं, कोई queries हैं, do let me know in the comment box below. Subscribe to this channel for more such videos. Follow us on Instagram where we keep posting interesting content every day that will help you in your legal career.